кхаьчча хир ву хезар. Хир ву, я. Ассаламу алейкум. ХӀун деш ду, ма дуй? Самукъа долий? Дела эта-м ву. Ассаламу алейкум. Иштта лаьмна ши атта Ӏаламат хаза дон Ӏам бу кхара. ТӀе самукъа долуш кхузиг. Кхуза мел ву, кел-кел Хасуьрта хьаго кхара. Ша кхузиг санна хьагуш и хӀуд, марханаш дӀаяьлча шен кхин бос хьаоьцу. Далай Ӏам бу кхара. Бастан йоххехь иштта хаза хуьлу кхузахь. Тасбехь доккхуш кхуьттуш ю. ЧӀогӀа хаза цӀена хала а долуш. ХӀоза дукха тӀехь бакъдерг бакъ хила деза. Аллаху акбар. ХӀу, Ӏин чохь шовда ду ӀадогӀуш. 1630. Ахьуьлла хьагуш ерг. Алла де ма лекха хьалавелла со вала. 1750 метр юкъа почти. 2 километр ца кхоччуш хьала. 2 километр хи тига лакхахь дела тига ву. ХӀара ца хьала, 3000 шу хьала хила. Ӏибадат деш меттиг хила цхьана, къоман цхьана тайпе. Хьала шира дӀадахана зема цхьа меттиг ю. ХӀара чӀогӀа лакхахь ю хӀара меттиг. Марханаш кху лакхахь ю марханаш. ХӀинцале лакхахь ю хӀара. Хала кхечу тайпана дукха дӀадухуш ма лакхахь ю хӀара. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммаду расулуллахӀ. Аллаху акбар.